Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Ма сярысь тодыны быгатоды туннэ сюжетмес учкыса. 2 миллиард манетлы йылӥз элькун бюджетлэн табыш люкетэз. Таӵе воштон юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Озьы куд-ог мерлык удысъёслы коньдон висъянэз шӧдскымон будэтыны луонлык кылдӥз. Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырмонлы Вавож черкогурт пӧртэм буёло луоз. Гужем югдытӥсьлэн синпелет вӧзысьтыз скверез выльдон-тупатонъя проект улонэ пыӵалоз. Туннэ Ижкарын лулчеберет удысын ужасьёсты сӥлы каризы. Тужгес устооссэ Россиын но элькун данъетъёсын пусйизы. Элькунысь культура удысысь дано ужась ним сётӥзы. 2 миллиард манетлы йылӥз элькун бюджетлэн табыш люкетэз. Таӵе воштон юнматэмын Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Озьы куд-ог мерлык удысъёслы коньдон висъянэз шӧдскымон будэтыны луонлык кылдӥз. Та но мукет сессиын юнматэм куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Элькун бюджетэ воштонъёсты пыртон мултэс юанъёстэк ортчиз шуыны луоз. Лыдпусъёс умой пала тупатӥськизы. Табышъёс но уже кутоно уксё ог 2 миллиард манетлы йылӥзы. Дефицитлэн быдӟалаез кӧнялы ке кулэсмиз. Бюджетэ ватсаса вуэм уксёлэн ӝыны люкетэз федерал коньдэтысь юрттэт. Пыртэмын дополнительное финансирование соглашение, кудӥз кутэмын вал Министерство финансовен Российской Федерации, соос али уже со соглашениен прописать каремын уксё по направлениям, шуом, здравоохранение, культура, агропромышленный комплекс. И ваньмыз со туннэ бюджетэ пыртэмын. Озьы ик дополнительной доходъёс асьме бюджетэ лыкто за счёт, шуом, того, что умой ужало предприятие, со и налог на прибыль, и по акцизам. Ватсаса вуэм уксё луонлык сётоз ӝог эмъюрттэт сётонъя выль машинаос басьтыны, вылӥ технологиен эмъюрттэт сётонэз азинтыны. Можга карын выль пуктӥськись школалы тӥрлык басьяны кутскизы ини, нош Сарапулын но Глазовын театръёсты тупатъялозы. Сессиын кадръёсын герӟаськем ужпумъёс но сэрттэмын-пертчемын. Лушкем куара сётыса юнматэмын кык комиссиослы тӧроос. Экономика политикая ӧриен кивалтоз Александр Мурашов. Нош наукая но дышетонъя комиссилэсь ужзэ валтоз Ольга Черкасова. Туннэ ини со библиотекаослэсь ужзэс радъян сярысь выль элькун катэн тодматӥз. Депутатъёс законэз кутӥзы. Пуктылэ точкаос, кыӵе мар библиотека удысын ужасьёслэн правооссы, законъёссы. Кӧня кулэ коньдон висъяны, кыӵе соос документъёсыз кельтыны кулэ, воксё возьыны, кыӵе документъёссы кулэ и кыӵе соос сёто калыклы услугаос. Нош Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъя катэ воштонъёс туннэ сессилэн ужан радысьтыз куштэмын вал. Сыӵе мылкыдзэс веразы куд-ог фракциос. Катчектос мандатъёсты люкылон радлыке выльдонъёс пыртэ, сое вуоно толэзе учкыны кельтӥзы. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз арын Завьял ёрослы ватсаса юрттэт сётонъя элькун кат ужаны кутскиз. Пристоличный нимысьтыз инлык район мийым басьтӥз. Со луонлык сётэ арлы быдэ Удмуртилэн бюджетысьтыз ватсаса уксё басьтыны но улон-вылонысь тужгес лэчыт ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны. Шоркарез быдэсак котыртӥсь ёросын соос ӧжыт ӧвӧл. Ёросамы пристоличной статус басьтон понна ми трос гинэ быдэс командаен ужам. Али та нуналъёсы ми шӧдӥськом ини, пичильтык юрттэт вуиз ини бюджетысь, о ведь, ваньмыз та коньдон луоз целевой обязательно, и соос ваньмыз кошкозы лэсьтӥськон но пуктӥськон уж понна. Экология ар улсын быдэстыны чаклам ужъёслы 1 миллиард 470 миллион манет коньдон уже кутэмын луоз. Отысь 80 процентлэсь ятырез предприятиослэн но инвесторъёслэн уксёзы. Кылемез федерал, элькун но муниципал бюджетъёсысь. Экология арлэсь планзэ юнматӥз элькун кивалтэтлэн президиумез. Экология ар улсын чаклам ужрадъёс куать ӧръёсъя нуиськозы. Ву объектъёсты, нюлэсъёсты утён но выльдон, нимысьтыз утиськыса возиськись интыосты азинтон, калык пӧлын уж нуон, жуг-жаг люкан объектъёс лэсьтон но мукет. Ужрадъёс туэ уз йылпумъяське, матысь кык-куинь аръёсы но улонэ пыӵалозы на. Туэ Удмуртиын 13 адями тылпуын бырыны шедиз. Кылем арын та вакытэ кык гинэ сыӵе учыр пусъемын вал. Со сярысь ивортэ МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениез. Быръемъёс ваньзы ик нимаз коркаосын улӥсьёс но сад-бакча возисьёс. Тылпу потонлэн мугъёсыз гуртлэн но электроезъёслэн вужмеменызы герӟаськемын. Соин ик инспекторъёс нимаз коркаосын, микрорайонъёсын эскеронъёс ортчытъяны бадӟымгес саклык висъялозы. Со понна ватсаса нарядъёс уже кыскемын луозы. Трос нылпиё но начар семьяосын тылпу потэм сярысь ивортӥсь арбериос пуктылозы. Удмурт калыклэн дано пиез Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырмонлы Вавож черкогурт пӧртэм буёло луоз. Гужем югдытӥсьлэн синпелет вӧзысьтыз скверез выльдон-тупатонъя проект улонэ пыӵалоз. Вавожъёслэн черкогуртсэс чебергес каронъя мукет но проектъёссы дась ини. Соосын тодматскиз Юргис Алексеев. Сергей Марков суредась, вордскемын но будэмын Вавожын, кема аръёс ӵоже улӥз Украинаын. Нош отын огыр-бугыръяськонъёс кутскем бере вордскем палъёсаз берытскиз. Табере вань устолыксэ сётэ Вавожез чебертонлы. Солэн кичӧлтэмезъя Вуж Шкоркан волостной управленилэн юртаз галерея кылдӥз. Пумен нылпиосын ӵошен тыршеменызы со чеберскиз. Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырмон матэктэмен дано югдытӥсьлэсь нимзэ данъян борды басьтӥськиз. Озьы Гердлэн Вавожысь синпелетэз вӧзысь коркаез чеберъян ӵектос кылдӥз. Проектлы дурбасьтэмзэс веразы ини ёрос кивалтэт но депутатъёслэн кенешсы. Удмурт калыклы со кулэ, в первую очередь. Удмурт калык возьдаськись, да, улэ каллен, аслэсьтыз ужзэ карыса, лэсьтыса. И тани та адями, Кузебай Герд, со как флаг-а, мар-а, соослы асваланзэс будэтыны понна. Проектэз улонэ пыӵатыны коньдон шедьтом, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Уж бергатӥсьёс юрттозы, ёрос бюджетысь но висъялом. Гужем пумын Кузебай Гердлэн синпелетэз вӧзысь сквер чебер но синмаськымон луыны кулэ. Нош Сергей Марковлэн дась ни мукет ӵектосэз: Вавожын парк лэсьтыны, нылпиослы шудон, калыклы шутэтскон интыосын, сценаен, улэп кызэн. Со Вавожез чебергес каронъя эшшо одӥг бадӟым вамыш луоз, шуэ суредась. Приучить немножко к культуре, потому что вот куда бы мы ни ехали, где-то мы чем-то это самое, ну как, восторгаемся, а чё бы не сделать просто-напросто в селе. То же самое, чё мы другие? Нет. Ӝоген Вавожын поттэм ваньбурлэн, чеберлыко киужъёслэн но тодметсы луоз. Сергей Марков нимысьтыз пус малпаз. Солы дурбасьтӥзы ке, ӝоген Вавожын поттэм продукция бордын таӵе пусъёс луозы. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи лагере путёвкалэн дуныз Удмуртиын 12 600 манет котыр луоз. Нылпиослэсь шутэтскон дырзэс радъянлы элькун бюджетысь 131 миллион манет коньдон висъямын луоз. Со сярысь ивортэ элькунысь дышетонъя но наукая министерство. Туэ элькунысь тазалыкез юнматонъя нылпи лагерьёсын, санаториосын, ужан но шутэтскон лагерьёсын 700 пала пӧртэм сменаос ужалозы. Чакланъёсъя, отын 120 сюрс пиналъёс шутэтскозы. Коньдон тырон радлыкез уз воштӥськы. Путёвкалэсь ӝыны дунзэ анай-атайёс тырозы, кылемез элькун бюджетысь тыриськоз. Туннэ Ижкарын лулчеберет удысысь ужасьёсты сӥлы каризы. Ӧнер нуналлы сӥзем сӥё-дано ужрадэ пыриськизы кино кылдытӥсьёс, книга поттӥсь гожъясьёс, клубъёсын, лыдӟиськонниосын но музейёсын ужасьёс. Тужгес устооссэ Россиысь но элькун данъетъёсын пусйизы. Элькунысь культура удысысь дано ужась ним сётӥзы. Удмурт театрысь режиссёр-постановщикез Леонид Романовез элькун тӧролэн тау каронэныз данъязы. 56 ар ӵоже ужамме умоен пусйизы, мар сётыны кулэ вал, сётӥзы ни, серем пыр вера Леонид Григорьевич. Котькуд ӧнерчилы тужгес бадӟым вормон но шумпотон — ужезлэн азинскемез, выльдӥськемез, будэмез. Со артистъёсын пумиськон, выль артистъёсын пумиськон. А ми удмурт театрлы басьтӥськом, ну, 10 ар ортчыса, шуом, быдэс целый группа артистъёс, егит артистъёс. Вот куинь ар талэсь азьло нош ик лыктӥзы выль артистъёс. И туж умоесь артистъёс. И арысь аре соос умоесь но умоесьгес луо. Озьыен, вот, самой со шумпотон. Пичи Пурга ёросысь Уча лыдӟиськоннилэн кивалтӥсезлы Елена Окуневалы культура удысысь дано ужась ним сётэмын. Елена Михайловна кивалтэм улсын ужъюрт 2012-тӥ арын элькунысь тужгес усто лыдӟиськонни ним утӥз. Проектсы 200 сюрс манет тыр грант басьтыны быгатӥз. Ваньмыз со будӥсь нылпиосты лыдӟиськоннилэн ужез пыр тодон-валан борды кыстӥськыны юрттон вылысь. Пиналъёслы весь кулэ кыӵе ке но интересный момент лэсьтыны, мар ке но весь малпаськиськом, чтобы соослы мылкыд мед ӝутскоз шуыса, конкурс кыӵе ке но ялӥськом, или со кыӵе ке но интересный, ну, тани интерьер воштӥськом обязательно, шудон мед луоз соослы. Элькунысь лулчеберет удыс ӧнер нуналзэ пумита чебер ужрадэн но чебересь лыдпусъёсын, шуиз элькун министр. Мийым понна гинэ элькунысь лулчеберетъя но туризмъя ведомство сюлмаськемен 32 семьялы улон инты басьтыны юрттэт сётэмын, сизьым семьялы мерлыко улонни висъямын, 11 егит ӧнерчиослы Ижкарын висъет сётэмын, гуртъёсысь культурая юртъёслы 16 автобус басьтэмын. Милемыз кыло, милемыз валало, милемлы юртто. И огазеяса вань кужымез Москваысь но, Ижевскысь но, министерствоысь но. Вот сыӵе луэ, кылдэ чебер картина, кудӥз ке туннэ шумпоттэ. Праздник нуналэ уката но, что культуралэн вань историез, вань туннэ нуналэз, вань ӵуказе нуналэз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькунысьтымы театръёс дунневыл нуналзэс дышем йылолъя, капустникен пусйизы. Арлы быдэ шулдыръяськонлэн темаез вошъяське. Туэ артистъёс «Мар мон татын карисько?» юанлы валэктон утчазы. Котькуд театр туж аспӧртэмлыко дасяськем праздникезлы. Элькунысьтымы вань театръёсты ӵош араз одӥг пол адӟыны луэ ӧнер нуналазы гинэ, капустникын. Залын но, сцена вылын но артистъёс. Капустник ортчытон йылол даур ӵоже кулэлыксэ ӧз ышты. Та нунал гинэ серем пыр артистъёс шарае потто сюлэмшугъяськонъёссэс но удысазы кылдэм шекъёсты. Я на капустник в день театра приду в костюме комара. Он сшит из натуральной кожи. Не зря же премий больше нет. Арлы быдэ капустниклэн аслаз темаез. Туэ артистъёс «Мар мон татын карисько?» юанлы валэктон утчазы. Темаез ӵекто асьсэос ик. Таяз арын но трос малпанъёс дэмламын вал. Театральной мэтръёслы бырйыны гинэ кылиз. Мы закручиваем в бумажечки эти названия, бросаем в шапку. Всё это делается под видеокамеру, то есть это всё снято, то есть это неформально. Все видят, что это очень честно. Вытянуто название из шапки. Всё. Капустник артистъёс понна зэмос праздниклы пӧрме. Татын гинэ нокинлэсь ке бератэк шоккетыны, лыптылыны, асьсэ шоры серем пыр учкыны луэ. Добрый вечер, уважаемые зрители! Мы рады приветствовать вас в Удмуртском национальном театре. Просим вас отключить. Что тебе сказал министр культуры Соловьёв? Не нравится, иди в бизнес! Котькуд ар кызьы ке но всё равно пӧртэмгес луэ. Вот. Ну, малпасько, со, конечно, кыӵе театрлэн аслаз мылкыдыз, солэн кыӵе пуштросыз, кыӵе али со ужа, умой ужа тани ми, умой ужаськом удмурт театр. Вот. Со мылкыд потыны кулэ сцена вылэ. Азьвыл аръёсы тужгес усто капустник ним понна театръёс вожвылъясько вал ке, берло солэсь куштӥськизы, эшлыко пумиськон каризы. Куддыр тани туж умой капустник адӟиськод ке, отчы лобӟыса потэмед потэ артистка сямен. Учкись сямен, шумпотӥськод адямилэн быгатэмезлы но, собере аслад театред понна туж сюлмаськиськод. Элькунамы сизьым профессиональной театръёс ке, туэ куатез гинэ огазьын пусйизы дунневыл нуналзэс. Глазкарысь «Парафраз» ӧз быгаты лыктыны. Соос дасясько Муское гастрольёсы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.